Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Om Dea Entos dimana saja berada. Jumpa lagi di channel Om Dea Entos. Kali ini Om Dea akan mereview sebuah mainan ya. Mainan ini yang sudah ada di depan kita. Ini adalah mainan setum ya. Setum atau vibro. Nah, mereknya bukan Caterpillar ya, tapi Care, CAR, Care. Nah, ini penampakannya seperti ini. Jadi ini bisa seperti ban juga ya, mutar. Nah, seperti ini. Ini panjangnya kita ukur, panjangnya 30, nah, sekitar 60 cm ini panjang dari depan ke belakang nih. Nah, kemudian tingginya 28, nah 29, tinggi 29, lebarnya 30 cm. Lebar 30 cm, jadi lumayan besar ya untuk ini. Nah, ini stok mainan Om Dea nih. Nah, jadi ini dijual dengan harga 160-an ya, 160. Nih, lumayan, karena lumayan besar ini mainannya. Nah, ini bisa terangkat gini ya, bisa terangkat gini. Jadi ini bukan mainan remote control, melainkan manual aja. Manual, didorong atau ditarik bisa ya. Di sini pasang tali, ditarik seperti itu. Ini bahannya plastik premium ya, plastik premium karena bahan plastiknya bagus ini. Jadi mainan plastik seperti ini macam-macam juga bahannya, sahabat Om Dea Entos. Ada yang plastik biasa, ada yang plastik premium ya. Jadi kalau plastik premium seperti ini tidak mudah pecah gitu, tidak mudah pecah, bahannya awet gitu ya, bahannya awet. Penampakannya jadi tidak terpasang baterai. Jadi ini harusnya ada vibronya, ada eksanya, ada truk pengangkut tanahnya ya, pengangkut pasir. Nah, jadi ini bisa beli satu paket, sahabat Om Dea Entos. Kelebihannya itu dari bahan tadi ya, bahan plastik premium, plastiknya bagus gitu, tidak mudah pecah. Nah, ini bannya. Nah, ini as dari rodanya ini besi, cukup kuat juga. Ini vibro ya, mainan setum. Nah, dari depan ini kursi kemudi nih. Ini tidak bisa dibuka ya, jadi dalam dia ada kursi kemudinya di sini. Nah, kursi kemudi seperti ini. Nah, itu sahabat Om Dea Entos untuk mainan ini vibro atau setum ya. Jadi namanya itu setum atau vibro.
Nah, bedanya tuh kalau setum cuma untuk memadatkan, tidak ada bergetar ya. Tapi kalau vibro itu dibarengi dengan getaran, jadi padatnya lebih bagus lagi gitu ya. Itu vibro. Kalau setum hanya meratakan, jadi padatnya kalah dengan yang vibro. Nah, itu bedanya di situ aja, beda vibro sama setum. Nah, baik sahabat Omda Entos, itu untuk review mainan setumnya. Semoga video ini bisa menghibur. Silahkan ditonton, silahkan disimak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Baik, terima kasih sahabat Omda Entos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.